Shalom adik-adik, hari ini kita bersyukur karena dapat melanjutkan lagi pelajaran untuk minggu ini. Tajuk hari ini, minggu ini ialah Gideon mengalahkan orang Midian. Ini adalah sambungan cerita daripada minggu lalu, yaitu yang bertajuk Panggilan dan Tugas Gideon. Seperti yang adik-adik telah dengar minggu lalu, Gideon mendapat panggilan oleh Allah untuk membebaskan orang Israel daripada penindasan orang Midian. Gideon telah mengambil langkah pertama. Dia membersihkan keluarganya daripada sumpahan penyembahan berhala. Kemudian dia menunggu petunjuk dari Allah. Aku akan menyertai engkau. Begitulah janji Allah kepada Gideon semasa dia mengirik gandum. Sekarang kita masuk pada cerita. Musim menuai hampir tiba di negeri Kanaan. Gandum telah menguning di mana-mana, tetapi hati orang Israel penuh dengan ketakutan. Pengalaman pada tahun-tahun yang lalu masih segar dalam ingatan mereka. Sebelum musim menuai, perompak-perompak datang dari jauh. Mereka masuk ke kota-kota dan kampung-kampung untuk merampas hewan ternakan dalam kandang atau menangkap mereka di padang-padang. Mereka juga mencuri gandum-gandum yang masih ada di ladang atau mengambil apa yang sudah disimpan di dalam bangsal. Bagaimana nasib mereka pada tahun ini? Mereka mula berdoa bersungguh-sungguh kepada Allah. Gideon adalah di antara orang yang berseru kepada Tuhan. Bilakah Allah akan menunjukkan mereka apa yang perlu dibuat? Bilakah Allah akan datang menolong umatnya? Orang Midian mula menyeberangi sungai Yordan dan sekarang berada di lembah Yizreel. Jumlah mereka ramai. Bukan orang Midian saja, tetapi orang Amalek dan orang Arab juga datang untuk menyerang orang Israel. Ketika Gideon mendengar berita yang dahsyat itu, Roh Allah menguatkan hatinya. Dia adalah anak paling bongsu dalam keluarga Yoas, tetapi tiba-tiba dia menjadi berani seperti ketika dia meruntuhkan tiang berhala Asyera dan memusnahkan mezbah dewa Baal bapaknya. Dengan pantas, Gideon mengambil sebuah sangkakala lalu meniupnya dengan kuat supaya semua orang di kampung Ofra dapat mendengar bunyi itu. Mereka pun mula berkumpul. Setelah mereka berkumpul, Gideon berkata, "Pergilah kepada saudara-saudara kamu, suku Asyer, suku Zebulun, dan suku Naftali. Sampaikan kata-kataku kepada mereka supaya dapat bergabung dengan kita." Orang dari suku Naftali, Zebulun, dan Asyer mula datang. Wajah Gideon berseri-seri apabila dia melihat ramainya orang yang datang, 32.000 orang lelaki. Tetapi Gideon juga sadar bahwa jumlah yang banyak itu tidak menjamin satu kemenangan. Mereka hanya akan menang apabila Allah menyertai mereka. Tuhan telah berjanji kepada Gideon, "Aku akan menyertai engkau." Adakah janji Tuhan itu benar? Benarkah Tuhan akan memakai Gideon untuk mengalahkan orang Midian, orang Amalek, dan orang Arab? Gideon inginkan kepastian. Dia pun berdoa kepada Allah, "Ya Tuhan, jika engkau mau menyelamatkan orang Israel dengan perantaraanku, seperti yang kau firmankan itu, aku akan membentangkan bulu domba itu di tempat pembantingan. Apabila embun hanya ada di atas bulu domba itu, walhal seluruh tanah di situ kekal kering. Tahulah aku bahwa engkau akan menyelamatkan orang Israel dengan perantaraanku, seperti yang kau firmankan." Selepas berdoa, Gideon pun mengambil bulu domba lalu meletakkan di atas tanah di tempat dia mengirik gandum. Keesokan harinya, apabila Gideon bangun dan memungut bulu domba itu, ia penuh dengan embun. Kemudian dia memerah bulu domba dan semangkuk penuh air embun dapat diperahnya daripada bulu domba itu. Kemudian dia mengamati tanah di sekeliling bulu domba itu. Semuanya kering, dia berasa sangat heran. Gideon inginkan kepastian sekali lagi karena dia merasakan bahwa tugas yang diberikan oleh Tuhan itu terlalu besar untuknya. Jadi dia berdoa sekali lagi,
Semoga tidak berbangkit kemurkaan-Mu terhadap aku apabila aku berkata sekali lagi sahaja. Biarkanlah aku sekali lagi menguji bulu domba ini. Kali ini semoga kekeringan hanya pada bulu domba itu, sedangkan ada embun di atas seluruh tanah. Pada keesokan harinya Gideon bangun dan pergi ke tempat mengirik gandum. Lihat, bulu domba itu kering, tetapi tanah dibasahi embun. Sekarang Gideon tidak lagi merasa ragu-ragu. Tuhan pasti akan menyertainya dan memakainya untuk membebaskan negeri. Allah mengehadkan jumlah tentara Gideon. Pada hari yang berikutnya, Gideon memandang dengan bangga pasukannya yang besar itu, 32.000 orang. Namun begitu jumlah gabungan orang Midian dan Amalek jauh lebih ramai daripada pasukan Gideon. Gideon memimpin orangnya mendekati mata air di pergunungan Harod, berhampiran dengan lembah Yizreel. Di sana, mereka dapat berkemah sementara menunggu perintah selanjutnya dari Tuhan. Mereka juga dapat melihat apa yang dilakukan oleh musuh-musuh mereka yang berada di lembah. Setelah mereka tiba di sana, Allah berfirman kepada Gideon, "Terlalu ramai warga bersama-samamu daripada jumlah yang aku kehendaki untuk menyerahkan orang Midian ke dalam tangan mereka. Kelak orang Israel bukan memuliakan aku, tetapi memegah-megahkan diri mereka dan berkata, tanganku sendirilah yang menyelamatkan aku. Sekarang beritahu mereka, siapa yang takut dan gentar, biarlah dia pulang dan tinggalkan pergunungan Gilead." Itu perintah Allah yang diberikan kepada Gideon. Gideon pun mengumpulkan orang dia dan memberitahu mereka apa yang sudah difirmankan oleh Allah. Sesiapa di antara kamu yang takut untuk berperang, bolehlah segera pulang ke rumah. Kemudian Gideon melihat 22.000 orang mengemaskan barang-barang mereka lalu pulang ke rumah masing-masing. Apa yang Allah firmankan seterusnya? Masih terlalu ramai orang, suruhlah mereka turun ke air dan aku akan menguji mereka untukmu di sana. Aku akan beritahu kepadamu siapa yang akan pergi bersama-samamu dan siapa yang akan pulang ke rumah. Gideon menurut firman Allah dan memimpin mereka ke sungai untuk minum. Sementara mereka minum, Allah berfirman kepada Gideon, "Kumpulkan sesiapa yang menghirup air dengan menjilatnya seperti anjing, dan juga kumpulkan semua orang yang berlutut untuk minum." Jadi Gideon pun memisahkan mereka berdasarkan cara mereka minum air. Seramai 300 orang yang menghirup air yang disauk dengan tangan dan dibawa ke mulut, dan 19.700 orang yang berlutut untuk minum. Gideon menunggu dengan senyap. Dia ingin tahu kumpulan manakah yang akan dipilih untuk pergi bersama-samanya. Tiba-tiba Allah berfirman, "Aku akan selamatkan kamu dengan 300 orang yang menghirup itu. Biarkan orang yang lain untuk pulang ke rumah masing-masing." Gideon percaya pada firman Allah dan dia suruh 9.700 orang itu pulang ke rumah. Sebelum rombongan besar itu meninggalkan Gideon, mereka memberikan bekalan makanan dan sangkakala mereka kepada 300 orang yang tinggal bersama Gideon. Pada malam itu Gideon berbaring di dalam kemahnya, tetapi dia tidak dapat tidur. Dia terus terbayang jumlah musuhnya yang ramai. Mereka seperti pasir di tepi pantai. Pasukannya pula sangat kecil dibandingkan dengan jumlah musuh, tetapi itu adalah tanggung jawab Allah. Kemudian tengah malam tu Allah berfirman kepada Gideon, "Bangunlah, turunlah menyerbu perkemahan orang Midian yang telah aku serahkan ke dalam tanganmu. Tapi jika engkau takut untuk turun menyerbu, bawalah bersama-sama hambamu pura ke perkemahan mereka. Dengarlah apa yang mereka katakan, kemudian engkau akan mendapat keberanian untuk turun menyerbu perkemahan itu." Gideon bangkit lalu memanggil pura. Mereka pun pergi ke perkemahan musuh. Hari sudah larut malam. Tidak lama kemudian mereka pun sampai ke perkemahan musuh-musuh mereka. Mereka berjalan perlahan-lahan. Di kiri kanan mereka berjejer kemah-kemah musuh dan unta-unta yang diikat berhampiran kemah-kemah mereka. Jumlah mereka banyak sekali.
Semasa Gideon berjalan, tiba-tiba dia terdengar suara dari salah satu kemah di situ. Seseorang sedang menceritakan mimpinya kepada temannya. Gideon menghampiri kemah itu dan mendengar dengan teliti. Ini yang didengar dia. Aku bermimpi bahwa ada sekeping roti barli menggolek masuk ke perkemahan orang Midian lalu melanggar, menterbalikan dan meranapkan kemah itu. Temannya menjawab, itu tidak lain daripada pedang Gideon anak Yoas, orang Israel itu. Allah telah menyerahkan orang Midian dan seluruh perkemahan ini ke dalam tangannya. Apabila Gideon mendengar mimpi itu diceritakan dengan maknanya, sujudlah dia menyembah Allah. Kemudian dia kembali ke perkemahan orang Israel, dan setelah dia tiba sana, dia berkata, dia menyuruh semua orang Israel untuk bangun, karena Tuhan telah menyerahkan perkemahan orang Midian ke dalam tangan mereka. Semua orang Israel bangkit dan berkumpul bersama. Kemudian Gideon membahagikan 300 orang itu ke dalam 3 pasukan, dan kepada tangan mereka semua diberikannya sangkakala dan buyung kosong dengan obor di dalamnya. Gideon berkata kepada mereka, perhatikanlah aku dan ikut seperti yang aku lakukan. Apabila aku tiba di ujung perkemahan itu, kamu mesti melakukan seperti yang aku lakukan. Apabila aku dan semua anggota pasukanku meniup sangkakala, kamu juga akan meniup sangkakala di sekeliling perkemahan itu dan berseru, demi Tuhan dan demi Gideon. Lalu Gideon dan 300 orang pasukannya menuruni bukit itu. Menjelang tengah malam, mereka tiba pada permulaan giliran kawalan tengah malam. Dan setiap pasukan mendekati perkemahan musuh dari arah yang berlainan. Tiba-tiba Gideon dan pasukan 100 orangnya meniup sangkakala. Ketiga-tiga pasukan itu pun bersama-sama meniup sangkakala. Bunyi sangkakala itu boleh didengari dari semua arah, utara, selatan, timur, dan barat. Ada satu bunyi lain yang menakutkan juga boleh didengari, seperti bunyi rata kuda dengan ratusan tentera. Pada saat itu orang Israel memecahkan buyung-buyung mereka dan bersinarlah cahaya. Obor api itu menerangi setiap sudut perkemahan musuh dan ia kelihatan seperti orang Israel mempunyai jutaan tentera. Pada masa yang sama mereka berseru, pedang demi Tuhan dan demi Gideon. Bunyi seperti guru di langit, tetapi orang Israel semuanya tetap berdiri di tempat masing-masing di sekeliling perkemahan itu. Apabila orang Midian mendengar bunyi yang menakutkan serta sorakan kemenangan, mereka bangun kehairanan. Apabila mereka melihat obor-obor api begitu dekat, perasaan ngeri menguasai mereka, dan mereka menyangka ribuan tentara telah datang menyerang. Kacau balaulah seluruh tentera musuh dan berteriak bertempiaran melarikan diri. Tuhan membuat tentera musuh berlawan sesama mereka. Mereka yang masih hidup mulai lari lintang pukang meninggalkan perkemahan. Mereka berlari menuju ke arah sungai Yordan dan pasukan Gideon mengejar mereka. Gideon mendapat kemenangan. Benarkah tidak mungkin dengan hanya 300 orang dapat mengalahkan ribuan musuh? Tuhan Allah yang telah memberi kemenangan kepada Gideon. Allah menyertai dia sama seperti yang dijanjikannya. Karena Allah, Gideon melihat jumlah musuh yang besar dikalahkan. Mereka tidak pernah menyerang Israel lagi. Oke, habis cerita untuk minggu nih. Dan saya harap cerita yang minggu lalu dan minggu ini kamu dapat paham sebab dia bersambungkan. So, untuk hari ini, daripada cerita Gideon, kamu, adik-adik akan paham bahwa penyertaan Allah adalah lebih penting daripada jumlah yang besar untuk dapat kemenangan. Dan dengan apa yang kekuatan yang Tuhan bagi dengan diri kita, manusia, kita perlu bersyukur padanya atas semua hasil kemenangan yang kita dapat, sebab semua itu daripada Tuhan. Oke, untuk ayat hafalan hari ini terdapat dalam Mazmur 27 ayat 1.
Tuhan cahayaku dan penyelamatanku, siapa perlu kutakuti? Tuhan kekuatan hidupku, siapa harus aku gentar? Oke, kamu hafal tuh adik-adik. Dan see you next week. Tuhan memberkati.